Hallo. Smukke. Sorujuk. Du sætter dig bare på din plads. Jeg laver romantisk middag til to. I min land, det er rigtig nationalret, det der. Alle piger, de er glade for den. Det er en lille nationalret, den hedder Napoli. Spaghetti Napoli, det er sådan nogle små, der er lidt små frikadeller, nej, det er sådan nogle pølser. Så er der nogle kødboller, og alle piger, de er glade for spaghetti og alt det der. Så i dag, det er valentindag, min søde ven. Vi skal bare lave romantik hele aften. Så mens maden, den bliver varm, så synes jeg, vi skal sige hola. Hej. Hej. Ullumikkut valentinsdag. Imaattoq. Angajup aatsaat oqaatigaa tassa. Valentino, ullumi Valentinumik ateqarpugut. Aa, Valentinop oqaatigivaa tassa igavoq spaghetti napoliliorluni. Kisianni spaghetti skråstreg bolognese immaqa taamatut pajaaq. Ja. Ila. Tassami. Ajorami. Nå, oqarami spaghetti napoli, kisianni immaqa bolognese. Ah, tassami specialret i dag, det er rigtig romantik, fordi i nationalretten i min land, det er uden kød, fløjtet. Nå, ullumikkut asanninneq ullua, ila. Ii, nuann. Taava, sooruna igavit? Tassami ila valentinsdag. Periarfissaqarsinnaapput taava soorlu qaaqqusilaarnissaminnut inequgisartik imaluunniit aappartik, ulluninngaanniit immaqa annertunerulaamik romantiskiunerulaarluni asanninneqartala. Taava ullumikkut ila qaaqquakkit. Ja. Nereqatigerusukkumma. Jep. Aamma imaassinnaammat ila valentinsdag. Ja, ima asanninnermut tunngaannaq kisianni soorlu aamma kammattut imaattorsinnaasut. Ila. Ja, suliffitsinni soorlu qaaqqulaarpakkit. Ja. Taamalugiviuk? Ha? Aappaluttuinnaavoq ullumikkut una. Wow. Tassa ullumikkut ila asanninneq ullua. Taamaammat soorlu puugersimakkit. Suli kingusinnaanngilaq, suli unnuaqeqqanngilaq. Soorlu massakkut quleqeqqarpoq. Kingusinaanngilatit, arnaatit, angutaatit. Eqillu uluakka appariartilaarniaruk. Valentinamimit susoqartarpa? Ullumikkut aamma takusassat ilarivaat tassa valentinarniartut kikkummi taavaakkua taakkua utaqqilaaginnarsigit. Ila. Siullermilli. Yes. Kammapput Adam Ivan ullumikkut ulapittorujussuuvoq. Susoqarniartormi taavaana Adam Ivan ullumikkut. Immaqa Katri, Katri. Aa? Sikkersimavoq. Naasimavoq. Torrappa. Naasoorsimavoq. Blank og blå, Valentinaqataarujoorpoq. Nå, Adam Ivanikkut takulaartigit suniartummi taavaakkua. Kulumaat. Kulumaat. Kinaana ikiortigiinnerit? Spiderman tuqinniitila. Sweet. Naamik ajortoqarpoq. Suna piviuk? Angerlartikkuminaattorissuuvoq. Aarimmi. Marluupput. Nalunngilakka marluusut. Kulumat. Juliettigooq. Kinaangami Juliette? Niviarsiarannguaq ipisimagami. Kisianni piumassutsinngisaminik. Tassa Kulumassuaq ikiorteqarsimavoq marlunnik. Malakku malillu. Juliettinnguaq pisimavaat. Takkumiaana Juliet. Juliet. Julietip qulli. Nujarsuilu qernari. Kalaallit tassa pisataat. Nutsuarsimagamikku. Tassami Juliet singagaat. Mala! Malik! Kulumassuaq ikiortai. Ajukkuit. Maanna ikiorpassuaq. Juliettinnguaq angerlartissuaq. Arsaagaarsoq. Taamatut. Singagaat Juliet. Angerlartissiuk Juliet. Malakku malillu iluamik. Kulumassoq taama peqqikkaluarlunga paasivara maamorni sukariaraluallartoq. Kingorna sapaanngilara ajukkuit. Aatsaammi Ivanni naggataani quilertanaasa. Tassami illarnaasa. Ullumi assut quilertanalaarpoq. Naluttarfigaasiit alianaappoq, ha? Naluttarfimmiinnikuuvusi ilissi aatsaammi Ivannilu. Ja. Matumuuna allaanerulaamik. Nå, min smukke ven. Jeg tror, den kødbolle og den lille pølse, den er snart klar til servering. Ullumikkut nerisassiorama. Valentin, i min land, vi spiser rigtig meget vand. Og så Atuaqqaasannginnavit? Atuaqqaarniarit. Ingunormi. Nuannerussaaq. Oo, SMS-eruusama. Imens maden, den skal til serveringstemperatur, jeg synes, vi skal læse den brev. Nå, allattoqarsimavoq aasiit, eqqaamallugu illit aamma allaffigerusukkutsigut, wow, aajusaq, KNR.gl. Allaffigisinnaavat. Ei, imaaleqqaalaarpunga. Aap. Piarapit? Naa. Piarappunga. En, to, tre. Aluu, Senior Wow Wow, kinaassusera isortuuppara. Arnamik naapitsinikuugama inequnalaartumik. Inequgilaarlugu. Ippassaruna taxarama kunikkaminga tupappunga unnukkuani ornikkakku oqarfigigakku asannilersoq. Aappeerluni assut eqqarsarlunga qanoq iliuussanerlunga nalulerpara. Okay. Taama allattoqarpoq. Qujanarsuaq allaannguamut asuluunniit aamma asanninnermut tunngasuugami. Soorlu taxartitsigami taava ilaasoqarami, ilaasumik apartikkami, ornikkami aperivaa, asannileravit angersimasoq. Taamanna. Immaqa. Kisianni tassa, immaqa imaluunniit tassami. Illit atuarneq paasinanngitsoq. Rolig, valentinsdag, vi skal være en romantik i dag. Det er romantik, det er meget smukt. I min land, der, de bliver gift med det samme. Taamaakkami tassa ukua asannilersoorsimarpasipput, naluara taanna taxartartuunersoq imaluunniit una arnaq taxartartuunersoq. Kisianni, taxani aparsimapput unnukkuanilu aamma najorsimallutik. Asannilersoortoqarsimavoq taanna romantiskiuvoq ullumikkut asanninneq eqqartortillugu. Yes. Aatsaat tassa. Pilluarujussuaritsi, neriuppunga suli tassami ippassaammat ajortoqangaatsiarsimanngippat suli immaqa asannipput. Hej. Hej. Ja, ja. Fræk. Allattoqarsinnaavoq ulloq unnuarlu. Ila eqqaamallugu ilissi aamma allassinnaagassi. Mens vi venter på maden i min serveringstempereret, og jeg synes, vi skal skåle. Kakkaak nalunnangaaroq soorlu. Asasaq soorlu. Valentine's Day pilluaqqiinnarlugu SMS. Nå, allat taannaqaaq, asasanut mobilerfii. Tassa uiga SMS-erniar. Ila massakkut Tasiilamiikkatta. Massakkut uagut marluuvugut. Skål. Uagut uiga. Tassami vi er i kontrol i Valentino. Aap. Min smukke venner. Ila. Næ. Nalunnaq. Taamaassaaq. Nå, taannaqaaq tassa ullumikkut qungujulavallaaqaat. Ilami Valentino. Uanga aamma qungujulavunga. Soorlu eqqarsarnikuullunga. Katrin iggatissavara. Nå, skål. Skål. Ima kissalaarmama. Imeq. Imeq. Nunatsinneersoq ajorineqanngisaannassaaq. I min land, vi har kun olie. Vi har ikke vand. Vi er glade for vand. Meget dyrebar. Ja, qaa. Nå, qaagit, nikuit. Imik nassarlugu. Nå, taanna ima. Arnat saamerlermiittarput. Isiginnaarti, isiginnaasartullia. Ullumikkut isiginnaasakkuutissinartut pingasut naatsukullaat. Naa. Pingasuumallat. Valentine's Day-erami, Valentine's Day. Asanneq ulluni sanaaq. Tunngasoq isiginnaalerparput. Qaa. Hi. Usima. Nerisassiornermut ila. Immaqa aamma taamatut oqalunnersorlu. I min land, i min land. Silaqammareerpoq. Taarsiorneq tammareerpoq. Kisima pisullunga. Aammami umaatigaa ilinnut tikkuarami. Pappirupirupa, pappa. Aammami umaatigaa ilinnut pilluarami. Aavakkit issitalerlugu. Eqqarsarpunga illit uanerlerniassatit. Nå. Kiisami. Nå. Qanoq ippit? Nuann, erinisullunga takunissaa. Ilumoortumik qilanaarsuarlugu. Allaanngivikkama anaanama inuuissiornissaanut soorlu taanna misigissuseq. Qilanaartarama anaanai inuuissiuleraangat taava soorlu. Soorunami illit aamma qilanaariakkatallit. Nuann. Naluara illiunersoq. Nalukkiallattaasartutinut illit. Sapaatit tamaasa imaluunniit assingutissimanngikkukkit arlaannut. Sapaatit tamaasa. Nalukkiartarpoq. Soorlumi illit takunikuunerlutit. Eqqarsaleraluarpoq immaqaana qatanngutaa. Taakku qanoq aamma qatanngutigiit taama ataatsikkut pinnertigisinnaapput. Sunaaffa illit. Ippassaq aamma JYSKimiillunga atisarsinniarnikuullunga taava qipissinniarama akisillu. Taava pilerigisakka taakku akisunerulaarput. Nungussaasimallugu immaqa tilbudernikuuvoq. JYSKimi. JYSKimi takanani Industrivej. Uanga ippassaq JYSKimi. Soorlumi takugunarlutit. Immaqaana alla. Allaasimassaaq. Nå, qanoq ippit? Nuann. Eqqarsarlungaana atuiffigilaarniarlutit erinannguamik. Ullumikkut Valentinsdag. Piareerpit? Ajunngilaq. Ja. Ilinnut. Tigulaaruk una naasoq. Uummatima tunivatit. Kaassa heldiusunga. Naanaakka quinattuinnaapput. Naa siunissarpummi qanoq ippa. Neriuppunga katikkumaarlugu. Assaa nuann. Nuann. Qanoq igaajuk? Nuann. Ajunngilaq. Ja. Eqqarsarlungaana naasumik nassanngereerama appisimaarfigilaaginnarniarlutit. Valentinsdagigeriarmat. Nå. Eqqarsarlungaana uannukalaaginnassaagut. Kavaja. Amunngorniinnarik. Aallartippuulaat. Ilisarnaq. Ja. Taanna atorneqartoq. Ja, tassa taanna atorneqartoq. Hej. Nå, massakkut nerisussanngorpugut. Jeg har glædet mig til min nationalret. Meget romantisk mad i min land. Paanarsinnaanngilaq. Pisimaarfigerusukkut utaqqiisaa. Aajukua. Uanga naamaqaaq. Ja. Takannaaliivippunga. Angasaver. Takannaaliivippunga. Naamalaarikka. Allanik millioni. Det er milliard, det her. I min land, det vil være milliard, det der. Milliard. Millionin. Nå. Takanna. Qujanaq. Uanga upporuaq siulliuttarpakka. Du kan mærke, det er meget delikat. Nå, ullumikkut. Aamma ila valentinsdagiummat appisimaarfilaarniarluta eqqarsarama. Mamakaseqaasorneq. Maqasingaarakkit kiisami maanna sapilerpunga assinnguimmi isigilerangakku. Eqqaamallugu. Ilisarnallassinnaavassi. Tikilluaqqusaarusuppussi. Uanga aasaqqiinnarnaggatsi. Allakkasi. Tullissaani uteqqikkumaarpugut. Maqaasiuaannarikkit. Eqqaamajuaannassuallu kisivit asavagit. Silaqammareerpoq, poq, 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 taasinermi tassavarpoq. Qanormaa taassuma atoraata aappaata. Asakia. Kisima pisullu. Uiga sianerfilaarlugu. Tassuuna qunneri tamaasa eqqaamasaannarpagit. Qangatut asalersarama puiunngisaq.